Sissemmoki beneta. Oh, amammu tu malam pertama, insyaallah. Ya, Pak Marji itu mappalece. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang kami hormati, kami muliakan keluarga besar mempelai laki-laki dari mana ki? Dari Pao. Keluarga besar Pappenre Botting. Yang kami hormati, kami muliakan keluarga besar Papparola di Binrange. Tamu beserta para undangan yang hadir, idi maneng ki hadere pada engka maneng upakalebbi. Sahabat saya yang tadi sebagai MC. Idi maneng ki hadere pada engka maneng upakalebbi, yang besar tidak disebut gelar, yang kecil tidak disebut nama, yang mudah-mudahan kesemuanya pada engkaki namasei Puang Allah Ta'ala. Amin. Botting arone upaseng indi, siaga matu target anak? Hah? Siaga target anak? Dua, jadi pitu. Lima naseng arone, pitu makkunraie. Lima tambah pitu silosi. Iya mi makkeda. Ini penting. Nasaba Nabitta bangga kepada umatnya yang banyak keturunannya. Yang kedua, pasang botting makkunrai indi, aja lalo massu pole kamara'mu ko puraki massempajang subuh ko de taminta isseng ko lakketta. Magai? Aja amma engka serangan pajar. Upasengngi aja tamassu pole kamara'ta ko puraki massempajang subuh ko de taminta isseng okko lakketta. Kenapai? Aja amma engka serangan pajar. Yang kedua, engka tu di pabbura malolo pulana. Penting arone, pappada malolo ki wita, engka pabbura malolo pulana. Ya ko iya tapake, insyaallah selalu ki awet muda. Kegannero, ko puraki berhubungan pertama, jangan ki lanjut hubungan kedua sebelum. Alaki wae sikaca. Nappa iyaro wae tabacangi inna a'tainakal kautsar akkatellu. Nappa tabaca salawa akkapitu. Nappa tinung iya wae sipadduaki beneta. Insyaallah barakka itu turi malolo pulanaki natangnga tauwe. Selalu terpancar aura awet muda di wajata. Tapi ini, Bu, berlaku untuk pengantin yang masih muda-muda. Untuk pengantin yang sudah 60 tahun ke atas, jangan maki pakai. De ta malolo pulana, nappa ta matoa pulana. Ah, bukan awet muda, awet tua. Ah, jemaah sekalian, penting arone. Niga matu metto lirengngi bene cantikta? Hah? Ayang? Atau Hani Bani Sweety? Atau Mama Narinso? Upaseng India, engke bali bolaku, bali bolaku, ko saya orang Tellang-Tellang, Pak, Kecamatan Kulo, Sidrap. Saya membina di Madrasah Sanawiyah Rappang, dekat Masjid Raya Rappang. Engka bali bolaku, metta nappa wisseng settongenna. Iya ko nolli benena aga naseng, "Mamana Cek, kenroki?" Nolli lakkenna, "Bapakna Baco, di mana ki?" Kanja pagatundi adana to rilota. Maka upasengngi, panggillah istrimu dengan panggilan sayang. Panggillah suamita dengan panggilan sayang. Nabitta nolli benena aga naseng, "Ya Humairah, wahai istriku yang cantik, kemerah-merahan pipinya." Pangkatoje lakkai, mabolo-bolo benena. Iko nasappa benena, aga naseng, "Eh, bolong." Janganlah, Pak, panggillah dengan panggilan sayang. Yang aja lalo tamakkarawa ko malam pertama sebelum. Aja tamakkarawa ko malam pertama sebelum. Patemme jolo korangnge tabaca dua juz. Nulle musa diperang. Ya, harus ada pemanasan, Pak. Oto baru, motoro baru, baru-baru yelli. Nappai pamarrung, baru-baru marrung, nappai tancap gas na lao. Insya Allah, masiap tama bengkele. Makanya dalam kitab Qurratul Uyun, Nabi menyuruh kita cumbu dulu istri. Makanya patemme jolo korangnge tabaca dua juz. Nappa tabaca la ilaha illallah ke 100. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad akka 100. Misalnya napi ele. Engka siwakku, Pak, wettunna depa na botting paru, mega doang napala. Tapi wettunna Pak Ustaz botting paru ka malam pertama, jangankan satu doa, jangankan dua doa, namo nasa bismillah Ustaz cedde to lupa baca itu. Onro sekana, tapi ko de tulle baca maneng indi, iyana maponco e. Bismillahi. Allahumma jannibna syaitana. Wa jannibis syaitana ma razaqtana. Upakolimi. Bismillahi. Allahumma jannibna syaitana. Wa jannibis syaitana ma razaqtana. Saya pesankan kepada pengantin wanita, Ndi, aja lalo jolo malengi lakkemmu ko malam pertama sebelum. Itanai jolo lakkaie, bapaknya, sudahkah engkau baca doa atau belum? Magai, yakkitaureng narekko aroane mammaling-maling. Makkunrai de namainga narekko malam pertama ini, yakkitaurengngi anaknya tidak menjadi soleh dan soleha. Makanya yang menentukan anak maturu, anak mapato, isuro lawattang de nalo rijang. Salah satu adalah bapaknya berdoa pada saat mau berhubungan. Apa itu tadi? Yang kedua, botting arone, iya tu bainewe napoji tu ko yellengi engka maneng essi monrinna. Karena memang kewajibannya laki-laki menafkahi istri lahir dan batin. Maka upaseng indi, senangnya istri itu dibelikan yang ada es semua di belakangnya. Makanya indi, belikan nanti istrimu beras. Belikan juga pemanas. Belikan juga kompor gas. Belikan juga kulkas. Belikan, apa pi, Bu Haji? Woi, tappa emas di, Bu Haji. Belikan juga emas. Belikan juga tas. Belikan juga mobil ras. Insya Allah masih modal lima tu mega dina pole Puang Allah Taala. Amin. Tapi perlu tisseng dia. Mau engka. Tapi gare paki joli mate. Patettong jo makkedi. Pangalokko ya, pangalokko. Pangalokko pa, paki. Paki menjadi. Bali cek di lokko. Ndak bali begini. Oi, maka tak ada aju-ajunna ye. Bapak Ibu saudara yang hadir, sininna tama tappa na Puang Allah Taala. Selanjutnya, botting, cium tangannya suamita. Baru baca itu doa. Siulangeng cedde. Ya, supaya lebih romantis. Bismillah. Salamun qaulan min rabbir rahim. Salamun qaulan min rabbir rahim. Alhamdulillah. Nigi-nigi baine baca iya doangnge narekko mejokka lakkenna lo majjama, nappa nabau limanna lakkenna, iyanatu lakkai salama ko jama-jamanna sampai dia pulang. Baine kanja'e, ko engka lakkai pole majjama, engka beppa nabawa, engka dui nabawa, aja tappa mala bawang. Bacangi jolo di sima'na pabbarassangnge. Aga sima'na pabbarassangnge? Alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin ma razaqtana. Iya ko iyatu mabbarakka, de baja cappu iyatu dui na mega sipole. Baine kanja'e ko engka lakkai pole majjama, engka beppa nabawa, engka dui. Aja tappa talabangi, bacangi renangi doangnge. Iya ko engka lakkai pole majjama, matekko bitina, alani bitina pessa-pessa inappa makkelo-kelo. Macam mungkin makkelo. Oh, insya Allah macantik na macam makkelo. Tumpu indo limatta matu, siba indo limanna bene cantikta. Tabaca aroneme, asyhadu alla ilaha illallah. Taniakang laleng atitta, e Puang, sangadi massarangngi kalimat sahada e, wassara to siba beneku. Napatterrui makkunraie, emma elomu ndi, nappa tapatterru, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Paratteni makkukami to kasa dikuanni pi matu, tallupai menero taritingerang. Paratteni ndi. Tapahani nangro, upakkuling ya. Siulangi jolo cedde. Jolo uwalangi. Carana matu, pasittumpu indo limatta. Nappa tabaca roni, asyhadu alla ilaha illallah. Nappa taniakang laleng atitta, e Puang, saibi massarang kalimat sahadae, wassara to siba beneku. Idi tamma elota di. Tapatterrui otomatis. Nappa tapatterru wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Makanya itu ko satu napas. Bismillah. Laki-laki itu cara untuk membalas itu, Pak, cukup bersabar ko mannennai. Apa napassomi itu sitakkona sesubujur mappio. Makanya di pahala besar untuk laki-laki yang bersabar ketika istrinya mengomel. Mudah-mudahan segera dikaruniai anak. Amin. Engka tu ndi baca-baca ko monri tampu na matu beneta, supaya dena keguguran. Engka tu ibaca ndi supaya itu anak e matu dena sunre. Pa engka kasus pa serena so, 7 bulan mana ka layole ajena anakna. Layole ajena. Pada saat mau lahir itu. Karena kayaknya mau melahirkan 7 bulan, mangka layolo ajena. Sunre sanna, engka ye naya, baine naya lakkai. Ma e naya bapak e, kega maperru ko anak ibu? Perru bapak e. Ye, kega lebih maperru? Bapak. Mamana atau bapakna? Ye? Mana? Ye, ko iya, Bu, bapakna. Oh, lebih maperru bapak e, Pak. Miki mitai. Konro perruna bapak e, Pak, nappai kuattana anakna celeng-celengi ni. Sebenarnya makkunrai lebih maperru, Pak. Tapi na, iya tu, iya tona tu napake torota, Pak, buralomo. Celeng-celengi anakta ko dape sera uleng. Lo mesti celengi makko. Nah, aja guru ke ketemu totta. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala ain. Quran surah Toha ayat 39. Paccappurenna Toha ayat 39. Insya Allah barakka itu de nakamata-mata lakketta. Insya Allah selalu setia sepanjang masa. Idi bawang napuji, de gaga napuji makkunrai langi. Tapi aja mota masela lakkai. Engka mato ibaca supaya meloki de nakkada baca-bacana beneta. Iya ko napalennaka minumang beneta, apa tabacai kapitu, de nakkada itu. Tapi dia apa kurang nasaba ibu-ibu usulakang nggak mata. Bapak Ibu, terakhir kita sungkeman dulu, di, supaya lebih bermakna. Di sini kita dulu.